Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·salni skanggipa koborangoni rimchaksoa. Pringni bako an·ching adita koborangko kan·dik kan·dike knaerangtaina. Meghalaya High Court-ni gital Chief Justice-na seokako man·gipa ku·mikchetanirangko dakangaha inenba parakataha. Meghalaya High Court-ni gital Chief Justice-na seokako man·gipa Justice S Bidyanandan Robibar salni bako an·tangni kamko jako ra·na gita ku·mikchetanirangko dakangaha. Chief Justice Bidyanandanni ku·mikchetaniko Meghalaya a·dokni Governor Fagu Chauhan dakdilangaha. Ia ku·mikchetaniko Shillong songjinmani Raj Bhavan-o donggipa Durbar Hall-o dakangaha. Aro ia ku·mikchetanio a·dokni dingtang dingtang dilgiparang aro Meghalaya High Court-ni officer-rangba dongpae bako ra·angtokaha. Koborna uiatani gitade Meghalaya High Court-ni gitcham Chief Justice Sanjib Banerjee batanggipa 2023 bilsini November jao kamtangoni neng·takahani gimin Justice Bidyanandan uni biapko ra·rikskaaha inenba an·ching nikna gita man·angaha. Kaziranga National Park-o gundu mangsani sigimin manggisiko man·angpila inenba uiataha. Assam a·doko namen mingsing minggamako man·gipa Kaziranga National Park-ni gundu mangsani sigimin manggisiko batanggipa mijasalni bako nikna gita man·angaha. Iani bidingo koborna segitatani gitade gunduni siani mamilako name dake uina gita man·kujaengoba, ia gundu matcha uano donggipa chikani a·selsa indake siahakon inenba chanchichipanirangko dakenga. Gunduni manggisiko Kohora Range-ni Mora Bil sepang joloniko man·angaha inenba koborna segitataha. Picnic cha·na re·anggipa bus bolsa a·sel ong·ani chi sak 28 manderang saknatbeanirangko man·angtoka inenba parakataha. Ia obostan batanggipa mija Robibar salni bako Assam a·dokni Bajali district-ni Dumarkur minggipa biapo ong·angaha inenba janapataha. Iani bidingo koborna uiatani gitade ia bus-ko salgipa control man·jaenba rama a·samchi salenba bikpilaha ine nikna gita man·aha. Ia gario komibioba sak 27-mangni gita dongachim, unoni bang·a manderangan saknatbeanirangko man·angtokaha. Koborna uiatani gitade ia gariara Tinsukiaoni Barpetachina re·mikkangengachim. Saknako man·gipa manderangko gong·raken Pathsala Civil Hospital-ona sana paranirangko dakna gita watataha. Manderangni koborna uiatani gitade ia driver-ara an·tangna churangba ringaha, jeni a·selsa indakgipa obostarangkoba nikna gita man·angaha inenba matnange parakatanirangkoba nikna gita man·soaha. Assamo arms aro uandake ammunition-rang baksa sakgni manderangko batanggipa mijasalni bako rim·na gita man·taiaha. Koborna segitatani gitade batanggipa mijasalni bako Vigilance Troops of Indian Army aro uandake State Police Personnel Tinsukia District-ni Bakjanoniko am·sandiatanirangko dakani somoio sakgni manderang baksa pistol aro unbaksanaba gulirangko nike rim·na gita man·angaha inenba parakataha. Iani bidingo koborna segitatani gita rim·ako man·gipa manderangni bimingkon bilsi 42 ong·gipa Brajnath Panika minggipa mande ong·a aro bilsi 46 ong·gipa Niranta Barua minggipa manderang ong·achim. Ua manderangoniko pistol aro unbaksanaba adita pistolni gulirangko man·angaha inenba koborna segitataha. Rim·ako man·gipa manderangni kosako mamilako segatenba talbatgipa am·sandianirangkoba dakna gita a·bachengatenga inenba koborna janapataha. Israel aro uandake Hamas bobildolni Gaza Strip-o dakgrikani sal namen bakroangengaha, chimotan sal 127 da·a salming ga·dapengaha. Iani gisepon batanggipa konta 24-ni gisepon Israelrangara bang·bea dingtang dingtang Gaza Strip-ni ning·o donggipa biaprangko attack ka·anichi konta 24-ni gisepon sak 112 civilian manderangko so·otataiaha inenba uiataha. Uandake ia video-ko tariatmiting somoina kingking Gaza Strip-o sak 28,176 sigipa manderangko tangdoaniko segitataha, sak 67,784 manderang saknatbeanirangko man·tokaha inenba koborna janapataha. Pringni kan·dikgipa koborangde matchota ripengrang, nisoani knasoani sakantikon mitela.